Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shaker Arkani. Aziya onorár muúntu aiccí kessú hotábattára hoiyúm. Kiyóttu cúndor lagibó, kiyóttu cúndor no lagibó. Ar kiyóttu hóraf lagibó, kiyóttu bála lagibó. Endilla. Tóile age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Añár viewer ókkole zine niki knowledge asé, matár dhemak asé, suk asé, han asé, zetará niki sóiyi buzé, ítara bidiyóre saiyóre ehsas gorí hók goróre asé dé tolla. Tóile yar baade zai aziya kessú hotá hoiyúm. RRB Bangladecór mazé eggúa channel asé diya, mani RRB, RRB, ei endilla hodin, RSO-ttu hodin duwa tinnúa channel asé. RSO-ttu duwa tinnúa channel asé, mani muk no deháibo hono halotot. Manúicor sodona goríbolla, ene manúicor bidiyóttu fotó ekkán ekkán loi loi, mani ítara ki goríbo? Manúicore tong goríbo. Baiddó óiyoré mani taráre ekkán hotá hoibólla yían gorába. Añára gín goríyoré mani RSO-r ziín niki duwa tinnúa channel asé, íinoré gín gorí uddúa hotá no hoitó no sai. Añáráre tuáñra bola zuri goríyoré doiyos ókkole añárár muk uddúa hóraf gorí félo. Ei RRB, RRB-r mazé hotá hoódde e zalem, e kutta, e jahel. Mane, tura ki hók sino dé, ar tura ki alibbe zano dé? Añára alibbe no zani. Añára goijjúm dé iín, añára uggúa holomor gutá maijjúm dé iín. Tháçal foijjé man mora foribó RSO. Hotá buzí faijjó né? Koumoré kiyólla en goródde? Yá 70 bosór ói giyói noni. Ehóno kiyólla koumor loiyóre goddari goródde? Eé? Tuáñra ki goittó soódde, ki goríba de tuáñra? RRB mazé hotá hoódde, endilla ene muk no dahái, ar golomma hotá hoódde, toré zodi tor maye zodi cúndor gorí, engori fáñt gorí duniyate siriyóre zodi biyaiyé de zodi óile, mane, añárar nan gorí, ARSA-ye zendilla hotá hoó, endilla gorí hotá hoi aiccó. Ziín niki RSO-r kutta ókkol asó, RSO-r cúor ókkol asó, mane, RSO-r munafek ókkol asó, ziín niki RSO-r name bála hoiyóre bura bála hoór, RRB, RRB, ziín niki RSO-ye channel banai raikké, iín ókkol, óine, ziín niki ARSA-r ugude support goré dé, óine, koumor adore. Ítara zendilla gorí hoó, endilla gorí hoi aiccó. Tuáñrar maye zodi fret gorí biyaiyé de zodi óile, zalmor iskai biyaiyé de zodi óile, e doiyos ókkol, doiyosai goríyoré honó ekkán hotá añárar fotó lagaiyóre no, honó ekkán hotá no hoiba. Kiyólla? Añárar fotó lagailé view faibólla ar like faibólla, en né? Eé? Añárattún tuáñrar channel-or mazé uçíyoré koumoré dahá no foribó. Añárar channel-or mazé, añárar video-r mazé añára uçíyoré añára koumoré daháiyum. ARSA-ye hoódar maijjé de kemot, ei RSO-r jahel ókkol, mastor Aippa de, sur Aippa re, sur Aippa de, tufi Aippa, baade Kukulinga, e kemor mazé de iín niki, e kuttar fuain hodin dhula boi asé. Óine? E iíne maijjó de. Iíne maijjó de. Tura. Etolla hoiddé RSO-r nam. RSO-r namor uggúa zodi dhulonor fua táile dua, kemor mazé ziíne niki hókkani robbani, nizor right olla sinta báfona gorór, iíne sáf gorí baijjaiyóre fúrai félo. Dhulonor fua dua baijjaiyóre fúrai félo. Eéngorí hoiyúnde uçái na. Hotá buzí faijjó né? Ei arar búi, eén goríyoré hotá hoói aís. Endilla gorí hotá hoói aís. Kiyá corom lagibó tuáñrattún? Nalayekor fuainde. Maar hoóttu loi ókkol noní. Beçir gám bóli tháriyoré. Etólla hoiddé, ziín néki Bangladecór muhájir kemor mazé añárár maa boinain baf báiyain ókkol asó, Arosur namor, Arosur góror mazé uggúa zodi dhúloinor fua táile dua, baijjaiyóre mari félo. Honó ekkán muckil nái. Hás gorí aññí Bangladecór armi ókkol, armir mejor ókkol, onorár hañsé hás zor gorí kóma sai. Onorá hókkani robbani armi de tolla, decólla antorik asé de tolla, decólla muhábbot asé de tolla, onorá hókkan báfo de. Ziín néki Bangladecór muhájir kemor mazé, ehón ziín néki APBn fulic hoiyóre asé, iíne Ruáingga koumoré hótom gorér, onorá sogóre kiyál diyóre soó. 4 taríkor mazé Zamtoli kemp, kemp 15-r mazé ei Arosur gunda ókkol hoódde iín loiyóre Bangladecór mazé gundaigiri goríbolla hátiyar dóijje dé. Arosur namor iín loiyóre miliyóre fulice, APBn fulice 70,000 thiañ háiyore, 70,000 thiañ háiyore Ruáingga koumoré guli gorér. Onorá yían kiyál goijjó né hoózani? Eéngorí kiskizai kiskizai onorá armi ókkolor hañsé bisar sar añár Ruáingga koume. Onorá Allar waste e Ruáingga mozolum iínor uzu ekkána gorí nozor di saáiyoré kemot hók adde nahókore onorá forók goríyoré cánti aman ani diba bóli armir mejor ókkolor hañsé hás zor gorí rikuwec gorír. Toi ar éçe bútore Bangladecór muhájir kemot honó maiyafuain morotfuain forók nái. Maiyafuain adde morotfuain saman odikar. Beggúne bok faro, laçí faro, gulail faro, doñ faro, súri faro. Úde Arosu kuçíba de. Úde Arosu maríba de. Úde Arosu mari kemoré háli goró, kemoré sáf goró. Arosu zodi kemor mazé uggúa zodi dhúloinor fua táikke de zodi óile, tarár beçiyañ raikké de zodi óile, abar 2-3 mac baade éçe gólibo goi, beçilla gólibo goi. Beçi uddúa baijja mari félo. Arosur fúañti gúm giyé de, ítarar beçi uddúa mari félo. Ín nalayekor zíain, étolla ítarare loiyóre gúm zadde. Koumor ador nái de tolla, koumor muhábbot nái de tolla. Maa boinaindor muhábbot nái de tolla. Tará zendilla maiyafuain, endilla maiyafuaindóttu maiyafuaindor muhábbot nái de tolla. Yían Allah bóli, aññí kemor mazé ziín néki añár maa boinain ókkol, baf báiyain ókkol asé, iínoré aññí e hotágan hoóidde barbar gorí, onorá kemoré zodi cánti aman saitó mone hoilé, ek lombor mazé onorá cót dui cót miliyóre dhairek lockor bañdí misil goríyoré armir kentomentot zaiyóre onorá yíanoré rifut cáñzai diyaiyó, baade diyaiyóre tuáñra eçé baijjó. Arosur gurúp hoódde íba Bangladecór mazé zibáye néki hátiyar dóijje, hátiyar dóijje de gurúp íba, íbaye añáráre endilla, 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 endilla zulum, ei APBn fulic loiyóre añáráre gorér aijjó foijjonto. Eén hoiyóre rifuttán tulí di tuáñra eçé goru fiçó, eén fiçó. Arosu hoóde íbaré, Arosu hoóde íbaré kemor mazé 1 góntalla, adá góntalla, 10 sekendolla dó tíaito nodibá. Sogé deikkó mari félaiba, sogé deikkó mari félaiba. Arosu hoóde íbaré. Ar boddac nuaiyér. Ettefak ó, ettefak ó yían ar hoitó mon nohór. Kiyólla? E Arosur ziín néki fodán ókkol asé, tarár dilot ki asé hoói nofarí, ziín néki Arosur namor pawar loiyóre kemor mazé ziín néki e añsa feçanir fuain hodin dhulor soréra hon hon dec fusár gorér, e galbáñga, giya, mane, tuttuinnan, kinnolfan, endilla, endilla hodin fuaina, ARSO-r namor mazé ARSO-re support gorí diri, endilla hodin power loiyóre koumoré zulum goréddiya, íinoré, íinor dilor mazé clear gorí Ruáingga koum furai felon. Kiyá power ekkíni faiyé dé tálla. Hakikot no zane. Honókkan partir hakikot no zane, partir kanun no zane. Ei, ARSO-r kutta ókkol, partir kanun zane de ítara honó hálotot tuáñra goródde íin no goré. Parti goré de ítara bicí sobor gorí fare. Ódorbiyo sobor gorí fare. Mogor e tuáñrar nan cóntaras ókkolor íin no goríbou. Tuáñra ziín niki partir nam dóijjo, íine tuáñrar beçi fuain falibólla, tuáñrar femili falibólla, tuáñrar egana guccí basaibólla goijjó de. Ziín niki sóiyi parti gorí asé, ítara nizor maa baf uddá basoiya no. Koum basai baade tóiyoré nizor maa baf basaibó de. Foóila cúrur sóiyi mujahétor kanun óiye de, foóila cúrur hádof ek lombor mazé nizor maa baf kurbani gorí faribi né, ehón fusá loibó. Aijja faijja kurbani gorí faribi né, egana guccí kurbani gorí faribi né, beçi fuain kurbani gorí faribi né, toi tui mujahétor serangot tái faribi de, ar noóile tái no faribi. Sóiyi mujahétor kanun índilla. Tuáñrar nan partir nam diyóre fura koumoré tobáyi borbadi, ar zonoré zulum goron, ar zonoré zulum goríyoré Mog Bormare bolai don, Mog Bormare badul gorí don, íin no. Ei, ARSO-r kutta ókkol, arar búit, arar bit, ziíne niki hotá hoó, tuáñra azi óite bidiyó sáte zodi añárar fotó no, añárar beggún lagogói, tuáñra bidiyó sáte aiyóre. Tuáñra odiyo aiyóre, tuáñrattú honó rifut nái, ar honó rifut nái de tolla ar kessú gorí no faror. Ígane añárar fotó íin rifut loiyóre, tuáñra añárar fotó ókkol íin tuáñra eçé no lagaiyó. Tuáñra nafakor éçe bazíle mottor añárattún gama nafak bazí zagói. Éçe añárar fotó lagaile mottor añárar gama tuáñrar faf bazí zagói. Yá tura hailla lagaiyós, añára tin sair zon ziínor naki nam dóijjós, beggúnottú gazor uiththé. Ezzon ezzon beggúnottú fusá loiyé de. Turar faf baijjé de. E nafakor fuain ókkol, nafakor fuain ókkol, tura añárar fotóre kiyólla, añárar fotó loiyóre kiyólla kene tuáñra dóijjo de, tuáñra lagaiyó de. E nafakor fuain ókkol. Háram halal sinó né tura? Eé? Sára rait dóri beçir fúañti gúm zaiyóre uçáin, binná fozor mó gusól nogoró? Eé? Nazayesor fuain ókkol? Mogor fuain ókkol? ARSO-r kutta ókkol? Mor báiyain, ziín niki Bangladecor muhájir kemot asó, onoráre aññí laásor mazé yó onoráre yián hotágan hoói diyé. Tuáñra ARSO-r uggúa só faile uddá mari félo. Só, só. Cúndor gorí hoóidde. Honó guccá gorí hoóidde noó. ARSO-r uggúa só faiyó niki rastát, íba uddá mari félo bisáiyore. Dhoóñr gínor hotá bad do. Dhoóñr gín tó maribá de maribá. Kiyé mari félai do ebbere. Ar kiyé señsai señsaire nalát félai do. Foñsa nalát. Isára ar kessú nái. Ruáingga koumor mustokbel zodi fíraite mone hoilé, Ruáingga koumor nosíb zodi fíraite mone hoilé, e ARSO-r nam hoó de íba kiliyar gorí buzái féla foribó. ARSO-r logu uddá buzái féla foribó. Tóiyore Ruáingga koumor nosíb fíri zaiboi. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyó de yíanolla bicí bicí cúkuriya. Ar muúntu noiya noiya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share.